Ministériu Edukasaun halo hela kontajen ba kargu sesante husi eskola sira no seidauk halo pagamentu retroativu tanba tenke prevee orsamentu. Ita hatene katak ita la prevee osan husi tinan kotuk. Tanba ne'e agora ami halo kontajen hela. Ba liuliu iha ita-nia kargu sira ne'ebé ke sesante, sira ne'ebé sesa ona, ezonera ona, sira-nia katak ha'u hanoin ne'e, husi diretora jerál mós fó sai ona katak prosesu ita halo. Maibé ita seidauk bele paga, tanba tenke prevee orsamentu. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e, direitu hotu-hotu Estadu selu. Direitu hotu-hotu Estadu selu. Ne'e funsionáriu nia direitu ne'e sempre tarde ou cedo, Estadu tenke selu. I agora ami halo hela kontajen. Kontajen ba kada diretór ne'ebé ezoneradu. Komesa husi data ne'ebé ami haree sira-nia orsamentu, ami halo ona prosesu. I ida-ne'e ita tenke, i ami depois sei hato'o ba Exelénsia orsamentu ida-ne'e, i ida-ne'e se orsamentu agora la iha, ita tenke prevee ba tinan oin, tanba ne'e mak tama ona iha planu para atu bele paga sira.